Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Qasimil Mustafa Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin el ma'sumin el mutahharin ve la'nud daim ala a'daihim ecmain ila qiyami yevmiddin. Ezîz dosto, ewro seba dewet kerdenî be Îslam, Hazretî Pêxember akrabayî xo ra be Îslam dawet keno. Seba no mewzû de qesî kemî. Pêxember ma Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve alî serê hîrînê de ki pêxember bî, hîrê ser bî pêxember bî. O waxt pêxember hîrê ser Îslam ra bi şeklê dizdenî ve gizli anlatmış kerdinî ki her kes anlatmış nêkerdinî. Tenê însano zanitînî Îslam ra. Pêxember dawet kerdinî bi Îslam. Hatta akrabayê pêxember hem nêzanitînî ki pêxember çi vano, çi anlatmış keno, yanî hedefê xo çik o. Wext ki hîrê ser şî ez pêxemberî Hazret Muhammed, yanî hîrê ser bî ki pêxember bî Hazret Muhammed, ez teref Heq Teala ju vahyêno, ju ayetêno ki vano akrabayê xo ra bi Îslam dawet bikî. Ve Heq Teala va ki îndî Îslam ra bi şeklê eşkere, bi şeklê açix bi însano xeber bidê. Ve ewel bi akrabayê xo Îslam ra, bi Îslam dawet bikî. Ki Îslam hem însano ra xelesneno, însano ra bi rayî rast hîdayet keno. Heq Teala va ki ewel akrabayê xo ra bi Îslam dawet bikî. Çira hên va? Çunkî akrabayê pêxember Hezret Muhammed de rindter, her kes ra zaf nas kerdinî. Zanitînî ki Muhammed çiton o, exlaqê xo çiton o, davranişê, hereketê pêxember çiton o, qesî pêxember, fikrê pêxember çiton o, rastî pêxemberî, durustî pêxember ra zanitîn akraba. Akrabayê pêxember her kes ra zaf Hazret Muhammed ra nas kerdinî. Ez nu cihet, ez Heq Teala vahyî ame ki, ayet ame ki, bi pêxember va akrabayê xo ra bi Îslam dawet bikî. Ve îno ra hem bitersnî ki ezabê Heq Teala esto. Ve kesanê ki îtaatê to kenî, îno ra ebi nermî, ebi tewazu davranmış bibî. Hezretî Pêxember wezîfeyê xo ra bi Hezret Elî xeber da. Va ki bi Hezret Elî emir kerd ki ju non hazir ki, yemek, werdene hazir bikî ki ez akrabayê xo ra dawet ken, îno bêrê meymanî ma, ma ez uza ra, uza o meclis de akrabayê xo ra bi Îslam dawet ken. Hezret Elî ve Hezret Pêxember non hazir kerd. Ve yanî takrîben 40 pîya akrabayê pêxember amê, dewetê pêxember ra qebul kerd ve amê mêhmanî pêxember. Hezretî Pêxember wext ki meymano amê, akrabayê pêxember amê, akrabayê nijdik. Îno ra va ki şima xêr amê, ebe tebessum îno ra qarşılamış kerd. Ve akraba meymantî de non werd, yemek werdene werd ve dima werdene non Hezretî Pêxember qesî kerd. Qesî kerd ve waşt ki hedefê xo ra, maqsadê xo ra beyan bikyo. Ama pêxember wextî ki qesî kerd, Ebu Leheb vaştî ra ve tenê pîyao vaştî ra gürültü kerd, patırtı kerd. Niverda ki pêxember qesî bikyo, hedef xo ra vazêro. Nu şekilde pêxember nişkî hedefê xo ra, yanî meymano ra, akrabayê nijdîkê xo ra bi Îslam dawet bikiro. Nu muyeser nebî, nîbî. Ama pêxember ez hîdayetê, ez bi rayî rast dawet kerden dest onceno. Pêxember însano ra ruşen nîkeno, aydınlatmış nîkeno. Pêxember meyus beno, umîdê xo ra birneno. Nê, pêxember bi însano ki dawetê ê ra qebul mekero mesela, mîhmanî de. Îno ra ebe xişm, ebe hers davranış beno. Nê. Pêxember umîdsîz nêbeno, umîdê xo ra nêbirneno ve bi însano hem kötü davranış nêbeno, ebe hers, ebe xişm davranış nêbeno. Însano ra ruşen keno, aydınlatmış keno ve meyus nêbeno. Ve anca pêxember akrabayê xo ra dawet kerd, dolma bîn, dolma didin yanî. Dawet kerd ki berê non birê, mîmanê mi bî. Anca non hazir kenê ve meymano anca deste deste ênê bi meymanî pêxember. Wext ki non qedîya, non werd, milet, akraba, pêxember vaştî ra ve qesî kerd. Va ki ey akrabayê qîmetî men, dîqat bikirê. Qesî mi ra dîqat bikirê, ez çi wan? Eger qesî mi, vatene mi rind bî, doğru bî, qebul bikirê. Eger qesî mi, vatene mi doğru nîbî, yanlış bî, rast nîbî, rind nîbî, mecbur nîyî ki şima qebul bikirê vatene mi ra. Ve va ki şima gurultî patıltı mekirê, qatê patî mekirê her çî ra. Vindirê ez qesî bikirî. Va ki ey lazanê Abdulmuttalîb. Yanî qabîleyê Abdulmuttalîb ra vano. Bi Heq Teala sond wananê ki, yemin kenanê ki, ta nika kesî bi akrabayê xo zê mi hedîye nîyardo. Ez jû hedîye ardanê seba şima ki no xeyrê dinya ve xeyrê axiretê şima, saadetê şima ra temîn keno û no armağan o. Ey akrabayê mi ki değerlî yê, şima mi ra rind nas kenê. Eger bi şima xeber bidê, ez xeber bidî ki duşmen poştê nu ko ve pusu kerdo, yanî uzda gizlenmiş bî, gizlenmiş bîyê, va bê şima hucum kenî. Ez eger nîya vatî, van, şima înanmiş benî yan înanmiş nibenî qesî mi ra? Ve şima xo ra savunmuş kenî yan savunmuş nikenî? Hazir benî seba cengî, herb? Uza millet kullu akrabayê peyxamber va ki, ya ey Muhammed, tu rast vana, tu durustkar a, tu doğru ya. Ma her çi tu vazî, ma înanmiş benmî, bawer kenmî. O waxt Resûlê Heq Teala nîya va: Ez xeyrî ve saadetî dinya ve axiret şima ra wazen. Ve asla, yanî ebeden bê şima jûr niken ve xîyanet hem niken. Ey millet, şima amey nu dinya, Heq Teala şima ra xelq kerd, yaratmiş kerd, ama beyhude yaratmiş nikerd. Şima boşuna nîyamê nu dinya. Şima wext ki mirenî, heyatê şima niqedîno. Hayat dewam keno. Şima nu cîhan, ez nu cîhan vejînî sonî cîhanê axiret, munteqil benî bi axiret. Uza ra hayatê xo dewam kenî. Ve her çi ki şima kerdê yan nikerdê, mesela, her çi ki kerdê, vatê, kulî qarşılığê dîno ra vînenî axiret de. Ey aqrebayê men, mordemê men, ez peyxamberê Heq Teala yanî ve seba hîdayetê şima, seba musknenê rayê rast amanî ve hemeyê kulî însano ra xelesnanî. Heq Teala seba no wezîfe mi ra peyxamber teyîn kerd. Ez peyxamberê Heq Teala nî. Ve nika wezîfe guretanî ki şima ra bê Heq Teala dawet bikirî ki Heq jû yo, jû Heq esto, başka Heq çin o. Ve zê Heqê ma başka Heq çin o. Bê tewhîd dawet ken, şima ra bê heqperestî dawet ken Heq Teala. Ve şima ra bê Îslam dawet ken. Ve ez ezabê îlahî şima ra tersnen. Ez kullî quwetê xo, qudretê xo nu ray de sebat ken, rayê xo ra dewam ken, sabît. Kam dawetê mi ra qebul keno, Îslam ra qebul keno, Heq Teala ra qebul keno, peyxamberê mi ra qebul keno. Ve kam no rayê îlahî de, Heq Teala de mi ra yardim keno. Kam ki no ray ra qebul kero, peyxamberê mi ra qebul kero, Îslam ra, Heq Teala ra qebul kero ve mi ra yardim kero, ortê şima de kam bivejîro, o kam mi ra yardim bikiro, o xelîfeyê min o, o vasîyê min o, o vekîlê min o. Sual kerd peyxamber ez aqrebayê xo. Kam qebul keno, kam yardim keno? Kullî millet sakit bî, kes qesî nikerd, kes cewab nida. Kullî şaş bî, heyret kerd. O meclis de jû xort bî, cewan bî, genc bî. Vaştî ra va ki ba qudretê tamam, ba azamet, va ki Ya Resulallah, ey Resul Heq Teala, ey Peyxamber Heq, ez înanmiş ben ki Heq Teala jû yo, başka Heq Teala çin o. Ve heqanîyetê rûzê axiret ra, dinyayê axiret ra înanmiş ben, bawer ken. Ve bêdune şüphe, kamîlen peyxamberê tu ra hem qebul ken, îman ken, şüphe niken no çîyo de. Ve ez dest mi çi bîyawo, bîyaro, bîyo, to ra yardim ken no ray de. No qesî ra kam va, kam no şekil de qesî kerd? O genç kam bî? O cewan kam bî? Peyxamber Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh ebe muhabbet qat kerd be no genç ve ebe mana qat kerd. Ve tekrardan xitaben be meymano qes kerd. Anca tekrar kerd qesî xo ra. Anca sakit kerd, milet sukut kerd, qesî nikerd, cewab nida. Anca o genç xort vaştu ra tekrar kerd qesî xo ra. Peyxamber anca ebi mana, ebi muhabbet qat kerd be no genç. Ve dolumê hîrin anca peyxamber qesî xo ra tekrar kerd. Anca aynî çîzo ra, çîyê ra vat. Kullê hurda ki, uza ki hazir bî, milet, akrabayê peyxamber, anca kes cewab nida, kes niva ki ez Îslam ra qebul ken, peyxamberê tu ra qebul ken, axiret ra qebul ken, to ra yardim ken. Kesî niva, cewab nida kesî. Dolumê hîrin anca no genç xort vaşti ra ve qesî xo ra tekrar kerd. Wext ki nîya bî, peyxamber o genç ra dawet kerd, va ki bê lê mi. O xort, o genc amê lê peyxamber, peyxamber destê xo, destê no genç ra ebi destê xo guret ve bê milet, akrabayê xo ra, nizdîkê xo ra va ki, "Inne haza axî ve wasîyî ve xelîfetî fîkum, fesme'û leh ve etî'û." No qesî peyxamber kitabayê Alevîyo ra de, kitabê Şîyo de, kitabê Sunnî de hem amo. Qaynax de amo, kitabê Sunnîyo de hem amo. Mesela, Tarîxê Taberî de, cildê diyinî de, seyfeyê 32 de amo. El Kamil fi Tarîx uza hem amo ki cildê didinî de sayfeyê 62 de amo no qesî peyxamber. Peyxamber va ki Elî ra vano, dest Elî guret ve bê xitab bê haziran, uza ki hazir bî, bê milet va ki no cewan, no xort, no genc birayê min o, no vasîyê min o, no xalîfeyê min o, no vekîlê min o ortê şima de. Ortê şima de no vekîlê min o. Ve qesê dî ra qebul kerê ve bê no genc îtaat bikirê. Her çi ke va şima qebul kerê ve vatene dî ra bikirê. Peyxamber bê akrabayê xo va. Yanî bê va ki Hazret Alî ra îtaat bikirê. Qesê Hazret Alî ra qebul bikirê. No xelîfeyê min o, no vasîyê min o, no vekîlê min o. Dima mi no êno ve yöneticî şima no yo. Dewlet ra no îdare keno. Rehberê Îslam no yo. Meymano vaşto ra ve bez xo, tenê xo Ebi, yanî xişimli bî, hêrs bî tenê xo. Ve nu sebeb de huyînî tenê xo ki nu ra, nu xişmê xo ra gizlemiş kerê. Bê tenê akrabayê pêxember va ki, bê Ebu Talib, pîyê Hazret Alî, Îmam Alî va ki, tu hesna ki pêxember Hazret Muhammed, tu hesna ki Muhammed çi va? Va ki, bê tu çi emir kerd, tu zana? Bê tu emir kerd ki lazê xo ra îtaat bikî, vatenê lazê xo ra bikî. Ebe pîyê Hazret Alî alay kerd, mesxere kerde. Va ki tu lazê xo ra îtaat bikî, tu lazê xo ra, emrê lazê xo ra bikî, qeseyê lazê xo ra bikî. Nu şekilde alay kerd. Yanî Muhammed hên vano. Ma ra vano em to ra ken va. Pêxember Ekrem sallallahu aleyhi ve alih nu meclis de evelin bar bi akrabayê xo ra bi Îslam dawet kerd. Aşkera, eşkera, milet ra bi Îslam dawet kerd. Verende 30 ser gizli anlatmış kerdini. Kesî nizantini ki Îslam çik o, pêxember çi vano, pêxember çik o. Ve kamil, bi şekli kamil ve qet'en wezîfeyê xo ra beyan kerd pêxember. Ve vernîya xo ra hem ruşen kerd. Va ki dima mi şima se bikirê, program, planê xo ra hem açıklamış kerd, beyan kerd. Yanî dima mi yöneticiliği Hazret Alî ra qebul bikî. Dima mi xalifeyê mi Hazret Alî yo. Başkanê şima, reîsê şima Hazret Alî yo. Uza wexto ke Hazret Alî genç bi, o wext hem pêxember nu qesî ra vat ve açıklamış kerd. Nu şekilde vekilê xo ra tayin kerd, xalifeyê xo ra tayin kerd, reîsê musulmano ra tayin kerd, reîsê Îslam ra tayin kerd, toplumê rehberê toplum ra seçmiş kerd. Ve va ki kam ki rehberê Îslam o, kam ki reîsê musulmanon o, îtaat bikirê. Nu vacib o, lazim o, şart o. Yanî Hazret Alî ra îtaat bikirê dima mi. Wext ki pêxember bî, Hazret Alî yardımcı pêxember bî. Yanî ju reîs esto. Ama pêxember wext ki şehîd bî yan vefat kerd, ju xelîfe lazim o, ju vekilê pêxember lazim o. Ki pêxember nîyo ama wezîfeyê yöneticiliğê Îslam ra keno, yöneticiliğê musulmanan ra keno, reîsê musulmanan o, Îslam ra îcra keno. Nu pîya Hazret Alî bî. Pêxember açık bir şekilde va. Uza ki milet hazir bî, akrabayê pêxember, mordemê pêxember. Nu qesî ra çi anlamış kerd, çi fehm kerdê? Îno anlamış kerd ki pêxember lazê Ebi Talib ra, Hazreti Alî ra, Îmam Alî ra vezîrê xo, vekilê xo îlan kerd. Rehberê toplumê Îslam kerd. Dima xo seçmiş kerd yanî. Reîsê musulmanan ra seçmiş kerd. Nu qesê ra, nu anlam ra, nu mana ra fehmît însano, anlamış kerd. Anlamış kerd. Eger nu şekilde anlamış nêkerdinî, çito hûnî, çito xişmê xo ra, hersê xo ra, yanî aşiker kerdinî. O şekilde Hazreti Ebu Talib alay kerdinî. Vatêne ki pîyê Ebu Talib pîyê Hazreti Alî yo. Pîyê Hazreti Alî ra alay kerdî tenê millet. Uzakî akrabayê pêxember. Bi pîyê Alî, Hazreti Alî va ki, tu hesna ki pêxember çi va? Va ki laz xo ra îtaat bikî. Vaten laz xo ra bikî. Nîya va. Heq Teala Surey Şuara de ayetê 215 de nîya vano. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Heq Teala bi Peyxamber ma Hazret Muhammed vano ki sallallahu aleyhi ve aleyh, akrabayî nizdîyê xo ra, nizdîkî xo ra ki akrabayî zaf nizdîyê to yê, îno ra bi Îslam dawet bikî. Vano ki, Heq Teala vano ki bi Peyxamber, akrabayê mordemê nizdîyê xo ra ez ezabê îlahî, ezabê Heq Teala bitersnê. Ve ebe mumînanê ki bi to îtaat kenê, ebe dune hem ebe nermî, ebe mulayemet, ebe tewazu davranmış bi. Bi Peyxamber nu şekilde emir keno. Înşallah Heq Teala ma ra muwafaq bikiro, bi rayê Peyxamber şimî, bi rayê Hazret Elî şimî. Nu şekilde Heq Teala ez ma razî bo. Rayê Hazret Elî, rayê Îmam Elî, rayê Peyxamber o, rayê bîn nîyo, rayê Îslam o. Hazret Elî her çi ki va, ez Peyxamber vano, ez Quran vano, ez aqil vano. Ve Heq Teala Hazret Elî ra seçmiş kerdo, tayin kerdo ki tu layiq a musulmana ro îdare bikî, musulmana ra hikumet bikî, reîsê musulmanu bî, vesî ve xelîfeyê Peyxamber bî, vekîlê Peyxamber bî. Heq Teala nu şekilde layiq vînito ve layiq o Hazret Elî. Ve Peyxamber hem açıklamış kerdo, Peyxamber hem emir kerd ki açıklamış bikî nu ra. Yanî rayê Elî rayê Peyxamber o. Çi ferq keno? Rayê Îslam o, rayê Quran o, rayê însanîyet o, rayê aqil o. Ma yanî ferq nêkeno ki Hazret Elî dima Peyxamber en üstün însan o. No aşikar o, her kes zano, kes ki aqlê xo esto, kes ki Quran zano, kes ki hadîs zano, kes ki qeseyê Peyxamber araştirmiş kerdo, kes ki qatî tarix kerdo. No malum o. Ama ancak kam ki başka ray de sono, ebe xo zano. Heq Teala axiret de ma ro bêhesab onceno. Her kes ki yanlış düşünmüş kerd, araştırmış nêkerd, kesî ki rayê aqil de nêşî, rayê heq de nêşî, Heq Teala hesab, be Heq Teala hesab dano. Heq Teala înşallah ma ra muwafaq bikiro ki rayê rast de, rayê Heq Teala de, rayê Quran de, rayê însanîyet de, rayê aqil de şimî. Heq Teala gunahanê ma ra, xetayanê ma ra, curmahayê ma ra af bikiro, ma ra hîdayet bikiro. Înşallah be ma merhamet bikiro ve Mehdî sahib zeman ra birosno înşallah ki ma hem amayanê o ra hazir bikimî înşallah. Ve axiru dawana enil hamdulillahî rabbil alemîn.